Hello guys, nrao joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo do khe chung nailai na, tini khe ang nrao no sa ye khnari nai. Nrao miya ni video wo keha nuhsao khna PVTG le sbo, akhe tma ni baoh panda wo PVTG le hing yagphi hingmo ma ni video no. Hing khe miya ni video wo ang je nrao no sa ye rimo, tre keha video wo ang PVTG hing ye je jati khouhsing ye tong yagmo, India hapta manang wo jati ksuther ba jati phaingkroi rao hing ye sorkar bai saikhouh ye noihkhlai ye tong yagmo jati, abo rao le sbo sbo phi, akhe buktima hathái yo tongpai phi, abo ma ni video tuibi nai hing ye je samo dei. Hing khe abo dei no tini bo video wo ang nrao no sapai ye khnari nai. Bo je PVTG hing yagmo jati rao ba particularly vulnerable tribal group, bo jati rao le buktui buktuima hathái yo tongphi, buktui buktuima raijo wo tongphi, buktui buktuima state wo tongphi, India haktor manang ni bsing yo buktuima state wo le tma tma jati tongphi, abo joto suh rao no tini chung pah ha list nailai na bo video wo. Khe abo ni baoh panda tini ang nrao no pah ha srai srai sapai ye khnari nai. Bo state khongchi chá miya ni video pho ang nrao no sapai ye khnari ha. India haktor manang wo joma wo PVTG ba jati ksu rao, jati phaingkroi rao hing ye sorkar bai saikhouh ye 75 groups total wo tong yagmo abo jati rao khe joma wo India haktor manang wo state khongchi chái, akhe union territory khongha. Joma wo khe zaga krungchi skuh basuh ni bsing yo se saikhlaoh dei khe ye borosa, borosa, borosa khe ye tong yagpai ou India haktor ni bsing yo. Khe abo ni baoh panda wo tini chung bo video taoh wo nailai na. Buktima jati le buktima state wo tong, abo joto suh rao no. Khe phai di taoh wo chung asuh kau bang salai ya man khe ye taoh wo chung khnalai ye naigra na. State khongchi chái, akhe union territory basuh ni pah ha ang nrao no list sapai ye khnari nai. Abo ni baoh panda nrao kaham khe bkha bai khe ye khna di, nrao kaham khe khna chom ye khna di, abo asing khe nrao wang wang khe ye simai nai. State khongsuh ni sa thanng ha, akhe jati le 75 ongmo 75 ka de kaphi ya, kaphi ya, abo rao pho nrao khna chom ye, abo nrao comments dei khe ye ang no pho no siri phi di. Khe abo ni baoh panda wo, taoh wo ang boro pah ha list lapai ye tong ou, boro maming khe sanai bangmo ni baoh panda wo khe ye list lakhouh ye nrao no ang boro ni ching yo naikhouh ye sa ye khnari nai. Khe nrao no ang screen wo pho no ri ye ri nai, buktima le buktima jati, buktima state wo tong abo rao. Hing khe phai di taoh wo chung poila ni nailai nai ra na. Poila ni ching yo chung Andhra Pradesh bai Telangana, bo state khongnoi, bo hathái khongnoi ni ching yo raisa na. Andhra Pradesh bai Telangana, bo state khongnoi ni bsing yo tongmo khe jati joma wo songchinoi ka ou PVTG yo khouhsingnaima jati. Abo rao khe number 1 wo khe Chenchu hing yagnaima, number 2 wo khe bo Bodo Gadaba, number 3 khe bo Gutof Gadaba, number 4 khe bo Dongaria Khon hing yagnaima, khe abo ni number 5 khe bo Kutia Konda hing yagnaima, abo ni number 6 wo tongphi ou Kolam hing yagnaima, number 7 wo khe Konda Reddy hing yagnaima, abo ni khuiphi ye number 8 wo khe Konda Sabara hing yagnaima jati, abo ni number 9 wo khe Bondo Porja hing yagnaima jati, abo ni number 10 wo khe Khon Porja hing yagnaima, abo ni 11 wo khe Parengi Porja hing yagnaima, abo ni number 12 wo khe bo Tothi hing yagnaima jati tong ou. Khe bo jati songchinoi khe Andhra Pradesh bai Telangana bo state khongnoi ni bsing yo se tong ou. Hing khe chung jati songchinoi ni mmung le bo state khongnoi ni bsing yo nai ye nuhkhouh ha Andhra Pradesh bai Telangana wo. Hing khe taoh khe chung state khongthamma bai khongbroima wo thanngphi na. State khongthamma bai khongbroima khe Bihar bai Jharkhand. Bo state khongnoi ni bsing yo khe joma wo jati songskuh tongphi ou. Hing khe abo jati songskuh rao khe buktima hing khe, time pho nrao no ang number 12 ni jora sa ye phai ha, abo khe Andhra Pradesh bai Telangana wo tongnaima. Khe boro ang par ha jati mmung samo no serial number khe sa ye thanng nai, nrao confuse tang di, nrao kaham khe khna chom di. Khe time chung 12 ni jora le khnalai ha, songchinoima jora. Taoh khe Bihar bai Jharkhand wo tongnaima songskuhma ni bsing yo khe, akhe jang jati ni mmung no chung sa ye tha sing khe serial number khe 12 wo kathouhmo ba 13 ching yo saphi nai. 13 number wo khe ong ha Asur hing yagnaima jati, abo ni 14 wo khe bo Birhor hing yagnaima jati, abo ni number 15 wo khe bo Birjia hing yagnaima jati, abo ni number 16 wo khe Hill Kharia hing yagnaima jati tongphi ou, abo ni number 17 wo khe bo Korwa hing yagnaima jati, abo ni number 18 wo khe Malpaharia hing yagnaima jati tongphi ou, abo ni khuiphi ye number 19 wo khe Paharia hing yagnaima jati tongphi ou. Malpaharia bai Paharia bo brao jati le, mmung le solainang no arpho juda juda se. Malpaharia, Paharia hing ye tong ou. Khe abo ni 20 number wo khe bo Soria Paharia hing yagnaima tongphi ou, abo ni 21 wo khe bo Sabara hing yagnaima jati tongphi ou. Hing khe bo jati songskuh khe, boro khe Bihar bai Jharkhand state, Bihar bai Jharkhand hathái boro se tong ou. Hing khe joma wo taoh wo chung boro jora khe bsa thanng ha, state khongbroi pai ha. Andhra Pradesh, Telangana, Bihar, Jharkhand state khongbroi kaha, state khongbroi ni bsing yo jati maikhouhmo khe bo joma wo 21 kaha. Poila Andhra Pradesh bai Telangana wo khe 12 jati maikhouh wo ba songchinoi, abo ni tre keha Bihar bai Jharkhand wo khe bo aboro khe songsku, khe songsku bai songchinoi dalo khe 21. Khe bo asuh nrao clear ong khna ye ang asa khe ou. Khe abo ni khuiphi ye, taoh khe chung state khongbama wo thanngphi na. State khongbama khe Gujarat. Gujarat wo khe kepsuh tong khe, jati kepsuh tong khe, songsuh tong khe, aboro khe joma wo jati songba tong ou. Abo jati songba rao le sbo hing khe, abo khe 22 number wo Kolga, 23 number Kathodi, abo ni 24 wo khe Kotaliya, abo ni number 25 wo khe Padar, abo ni number 26 wo khe bo Siddi. Bo jati songba Gujarat wo khe tongphi ou. Khe joma wo 26 jati state khongba wo chung nai ye nuh ha. Hing khe abo ni khuiphi ye tre chung nailai phi nai, abo khe state khongdouhma wo taoh chung hahlai nai, ba hathái khongdouhma wo khe, abo khe Karnataka se khongdouhma wo khe chung Karnataka wo hahlai na. Karnataka wo khe abo khe jati songnoi tong aro khe, abo khe buktui bai buktui hing khe Jenuba Kuruba hingma jati keha, abo ni tre keha khe Koraga hingma jati. Hing khe number khe bo jati ni bsong number khe 27, 28, boro ong ha, 28 jora, Karnataka jora wo khe klái ha. Hing khe abo ni taoh khe chung state khongsnima wo hahlai phi na, hathái khongsnima wo. Hathái khongsnima wo tongnai rao khe Kerala. Khe Kerala hathái yo khe joma wo aboro pho jati songba tong ou. Jati songba rao khe abo khe buktui buktui hing khe jati bsong number 29 wo khe tong ou Cholanai Kayan hingma jati, abo ni 30 wo khe Kadar hingma tong ou. Abo ni 31 number wo khe bo Kattu Nayakan hingma tong ou, abo ni khuiphi ye 32 wo khe, 32 number wo khe Koraga hingma jati tong ou, abo ni 33 wo khe bo Kurumbas hingma jati tong ou. Khe bo songba khe Kerala wo tong ou, Kerala hathái yo. Hing khe abo ni khuiphi ye taoh khe chung hathái khongchaihma bai khongskuhma wo hahlai phi na, state number 8 bai 9 wo. Hing khe aboro khe Madhya Pradesh bai Chhattisgarh. Bo state khongnoi ni bsing yo khe joma wo jati songsni ka ou. Abo jati songsni rao khe buktuima hing khe 34 number wo khe Abus Maria hingma jati, 35 wo khe bo Baiga hingma jati, 36 wo khe Baria hingma jati, abo ni 37 wo khe bo Birhor hingma jati, 38 wo khe bo Hill Koraba hingma jati, abo ni 39 wo khe bo Kamar hingma jati, abo ni 40 number wo khe bo Saharia hingma jati. Khe bo jati rao khe Madhya Pradesh bai Chhattisgarh ni bsing yo tong ou. Khe taoh khe chung state khongchima wo hahlai na, hathái khongchima wo. Hathái khongchima wo khe abo khe Maharashtra. Maharashtra hathái ba Maharashtra state wo khe aboro khe jati songtham tong ou. Jati songtham rao le spo spo hing khe aboro khe number khe bo 41 no phai ou. 41 wo khe ong ha Katkariya ba Kathori pho hing yag ou brao no. Khe abo ni khuiphi ye 42 wo khe ong ha Kolam hingnaima jati, 43 wo khe bo Mariagon hingnaima jati. Khe boro khe Maharashtra wo tong ou. Hing khe abo ni khuiphi taoh khe chung state khongchisama wo hahlai phi na, 11 number state wo, abo khe Manipur. Manipur state wo khe aboro khe jati songha chouh se tong ou, abo khe ong ha Maram Naga hingnaima jati bsong number khe 44. Hing khe abo ni khuiphi ye state 12 number, 12 number state ba state khongchinoima wo khe chung hahlai phi na Orissa. Abo Orissa wo khe, bo Orissa wo khe chung joto si ou pahslai bangther tongmo se, PVTG yo khosini jati rao bangther tongmo zaga khe Orissa hathái yo se. Aboro khe joma wo songchitham ka ou. Songchitham jati tong ou. Abo songchitham jati rao khe buktui buktui hing khe number 45 wo phai ou Chukutiya Bunjia hingnaima jati, abo ni 46 wo khe bo Birhor, abo ni 47 wo khe bo Bondo, 48 wo khe bo Didai hingnaima, abo ni 49 wo khe bo Dongaria Khon hingnaima, abo ni 50 number wo khe bo Juang hingnaima, abo ni 51 wo khe bo Kharia hingnaima jati, 52 wo khe bo ong ha Kutia Konda hingnaima jati, abo ni 53 wo khe bo Lanjia Sora hingnaima jati, abo ni 54 wo khe bo Loda hingnaima jati tongphi ou, 55 number wo khe, aboro khe bo Mankirdia hingnaima jati, 56 number wo khe bo Paudi Boya hingnaima jati, abo ni 57 wo khe bo Saura hingnaima jati. Bo jati rao khe Orissa ni bsing yo se tongpai ou. Hing khe taoh khe chung state number 13 ba hathái khongchithama wo hahlai na, abo khe Rajasthan. Rajasthan wo pho aboro pho jati songha chouh se tong ou, abo khe ong ha number khe bo 58 number, abo jati khe Saharia hingnaima jati, bo brao khe Rajasthan wo tong ou. Khe abo ni khuiphi ye state number 14 ba hathái khongchibroima chung hahlai na Tamil Nadu. Tamil Nadu khe buktui buktui jati tong hing khe aboro khe joma wo jati songdouh ka ou. Jati songdouh rao khe spo spo hing khe number wo khe phai ou 59 ching yo. 59 wo khe tong ou Irular hingnaima jati, 60 wo khe bo Kattunayakan hingnaima jati, 61 khe bo Kota hingnaima jati, 62 wo khe bo Korumba hingnaima jati, Abo ni 63 yo khebu Paniyan hing ye naima jati, 64 wo khebu Toda hing ye naima jati. Bo brao khe Tamil Nadu wo tong ou. Khe taoh khe chung hatheh khongchibama wo hahlai phi na, ba khongchrama hatheh wo hahlai phi na, state number 15 wo, abo khe Tripura. Tripura wo khe jati songha chouh tong ou, nrao pho no si nai, abo khe Reang. Reang jati, abo se PVTG yo khosning ye tong ou, Tripura wo khe, khe number khebu 65 wo phai ou. Abo ni khuiphi ye taoh khe chung hatheh khongchidouhma bai khongchisnima wo, state number 16 bai 17 number wo nailai phi na, abo khe UP, UP khe state number 16 ong ha, khe 17 khebu Uttarakhand. Bo Uttar Pradesh bai Uttarakhand state wo khe aboro pho jati songnoi tong ou. Abo jati songnoi rao khe bukti bukti hing khe number khebu 66 wo khe Buksa, 67 khe Raji. Bo Buksa bai Raji hing ye naima khe bo khe Uttar Pradesh bai Uttarakhand bo hatheh khongnoi ni bsing yo se tong ou. Khe taoh wo jora wo chung 17 state ba hatheh khongchisning pai ha, akhe jati maikhouhmo khebu 67 baso jati pai ha. Khe taoh khe chung state khongchichaihma wo hahlai na, 18 number state, abo khe West Bengal. West Bengal wo khe aboro khe joma wo jati songtham tong ou. Khe bo jati songtham rao le spo spo hing khe, abo khe ong ha 68 number wo khe Birhor hing ye naima jati, 69 wo khebu Lodha, 70 wo khe Totos hing ye naima jati, boro khe West Bengal wo tongphi ou. Hing khe taoh khe hatheh khongchichaih pai ha, hatheh khongchichaih ni le pah ha sapai ha, khe tre keha tongphi ou, abo khe Union Territory, abo khe bukti ma hing khe Andaman and Nicobar Island, abo Union Territory yo aboro pho jati tongphi ou. Aboro jati tongnai rao khe joma wo aboro khe songba ka ou. Khe songba jati aboro khe spo spo hing khe, aboro khe ong ha 71 wo khebu Great Andamanese hing ye naima jati tong ou. Abo ni 72 khebu Jarawa hing ye naima jati tong ou. 73 number wo khe Onge hing ye naima jati tong ou. 74 wo khebu Sentinelese hing ye naima jati tong ou. Abo ni 75 wo khebu Sompen hing ye naima jati tong ou. Khe bo jati songba khe bo khe Andaman and Nicobar Island ni territory yo, Union Territory yo se brao khe tongpai ou. Khe bo joto suh hatheh khongchichaih akhe Union Territory khongha jati khebu joma wo songkur thamchiba ba songkur thamchra 75 groups ba suh ou, bo hatheh khongchichaih Union Territory kehama bo ni bsing yo tongpai ou. Khe bo joto suh rao khe list ong ha, chini India haktorma no ni bsing yo PVTG, PVTG hing ye je jati khuikhlai ye jati ksu hing ye saikhouh ye tong yagmo jati rao le bukti bukti hatheh yo tongpai, akhe buktima hatheh yo le buktima jati tongpai hingmo ni joto suh kaukma rao. Khe tini ni video le bo no ang asa khe ou nrao kaham khe simai na khna hing ye, khe kaham khe nrao nai ye mchimai khna hing ye, buktima jati le buktima hatheh yo tong, abo joto suh rao no. Khe chung chihmalai phi na tre buskang video wo, tini le chung boro no kathaoh gra na, nrao joto video no raisamo ching kathaoh ya jora nai tongmo ni baoh panda nrao joto no khakchang.